Ada yang menyebutnya sebagai crown flower ya, karena bentuknya seperti mahkota. Bunga ini namanya bunga biduri kalau di Indonesia, mempunyai manfaat banyak sekali ya. Daunnya bisa dipakai untuk mengobati rasa gatal, sakit gigi, dan banyak dimanfaatkan sebagai pakan jangkrik bagi peternak jangkrik ya. Dan bunga biduri mempunyai seperti ini ya, apa coba ya. Oke, di dalamnya seperti apa? Dalamnya seperti ini. Nah, ya, nah di situ nanti kalau kering bentuknya akan seperti kapuk atau kapas lembut ya, dan dibalut dengan kulit yang mempunyai banyak-banyak getah.